Ber amoti apwoyo tutwal ajoli luo television dyangi pa balalo odwogo pol tutwal i acholi diro ango ma balalo tiyo kwede me gwoko dyangi? Ber apwoyo apwoyo lawiny redio apwoyo dwogo ki i kwena me cato wil ma okato bot tin man acel not aryo mega fm an tek kwo Wilfred lobo pa lee en aye watye iye i cawa man kun atye ki daktar lee me Gulu District Local Government ladit Otema Simon Peter. Tin-ni wamito waneno kit me gwoko lutino dyangi yo ango ma omyero kigwokgi kwede wek gudong maber adada ma nongo peko ka bedo tye ci bedo nok tutwal ento gin ma nongo gengo dongo ma meggi nongo in macalo lapur ka inongo dirone bikonyi nongo matek weko lutino dyangi ma megi gidongo maber adada kun nongo wabineno kit cam ango ma opore tutwal ma myero lutino dyangi gubed ka camone ki dong bene wabineno lok kom ot pa lee nyo lutino dyangi kit ma otgi omyero kiyub kwede ka ma omyero gubed iye ki waneno two ma yelo lutino dyangi ki yo ango ma gitwero lweny kwede i kom two enoni dong i cawa-ni ye ajol ladit otema Simon Peter me dok itwa kore ki kore kit ma watwero gwoko kwede lutino dyangi. Apwoyo matek Wilfred kacel ki luwiny redio ducu kit ma naka awaco kwede nyinga Otema Simon Peter atye daktar lee i Gulu District Local Government atye i Awac paco bongona ki kony Wilfred atamo ni myero otin anywak ki lupur kit me gwoko lutino dyangi ca mukene kiromo penyo pingo tyen ayer topic eni-ni. An atiyo kacel ki jo ma gwoko dyangi ki lee mukene aneno pol kare ka wacito ka konyo lupur peko tye bot lupur madit tutwal ma lubbe ki kit me gwoko lutino dyangi man tyen aye lutino dyangi ento lee mukene bene calo wai dyegi weng peko bene tye rom aroma ento dyangi waneno man gin mabup tutwal ma kelo cente icing lupur ma ka ineno pol kare dano fam ma megi lee pe nya. Ka waneno mot wek lee ni onya omyero inen ni ijulu lutino dyangi gin aye dong diki ma ka gudongo gilokke dwogo dyangi ma ca mukene iromo catogi dok bene dok ginya ginywalo ngo luwedigi ento tye jo mukene tye ma naka gucako gwoko dyangi Wilfred mukene owilo dyangi apar ento inge mwaka abic pud ogak ki dyangi apar pi tyen lok ango? Pi tyen lok-ki dyangi bene tye ka nywal maber bene ento lutino dyangi to, lutino dyangi tuko to ma nongo pe oo i kare ma nongo myero dong ngo ticce dong onen macalo gwok me acata gwok kare mukene bene me nywal ci eni dwoko dano cen ki dok bene kare mukene miyo cwiny dano tur weko gia ki i biacara man me gwoko dyangi ma nongo kun nongo inongo ngo mugoba iye ci ca mukene jo mukene giwaco ni an atamo ni gwoko dyangi pe romo kela mugoba pien ni dyangi pe tye ka nya. Eni bino macalo waci ni peko ma wan wegi dyangi ca mukene wanongo ki bot jo ma waketogi ni gugwok dyangi tyen lokke tye dwong ci tin omito wanen ngo ma opore ngo ma mitte wek lutino dyangiwa gudong maber diki maca bene gukonywa macalo wan lupur ma nongo waneno ni biacara ka watye iye man me pur kelo mugoba. Gin me namba acel kit ma wawaco kwede en aye lutino dyangi wek gukwo maber luwiny redio en aye gwokke cakgi i kom min latin min latin dyang lutino dyangi ka in pe igwoko min latin dyang ma eni dong oduro iye tye-ni goro bimako latin dyang wa ki i ic gwok eni-ni en aye man lok kom cam, cam omyero obed tye maber calo wai dano bene Wilfred dako bene ka ineno iye tye ka in bene pe igwoko pe ocamo cam ma mitte kare me nywal ma mege kare mukene peko omako iwiny ni preca omako iwiny ni kono remo nok i kome wek ineno gimiyo yat mogo ma kilwongo ni iron ni myero gutim ngo gumwony wek giti maca kare me nyodo oromo nongo kerogi bedo tye me cwalo ngo latin ento wan lupur ma wagwoko dyangi pe watamo ni gin eni mitte dyangi ma igi tye ma guduro omegine man myero gigwokke maber wek gucam cam maber pii myero obed tye kado myero obed tye wek ka diki maca gin ginywal ginywal ma nongo komgi tye mayot. Dyangi mukene ic en aye bwongogi Wilfred nongo ojony ento pien ni iye tye inen wai ocwe acwe dok onywal ni tap tuki bab cut Jonyo matek. tuki jonyo ma ka in ineno ci iwaci ni aa jang kare ni ojonyo ci tic me namba acel ma myero lupur otim en aye me neno ni dyang ka dong ogamo iye ni tap myero icak gwokone maber. ocam with cam maber. Ka wagwoko kare ma dong dyang dong obinywal, ngo ma mitte? Namba acel en aye omyero wabed cok ki dyang enoni me ngeyo ni dyang enini tin odiki dong obinywal. Ma lanyute bene nongo tye o, jo ma tye ki rekod ma nongo gucoyo piny gingeyo ni dyang enini twon ito nino ma kuman onongo daktar lee otuco omiyo onyuto nino ma kuman obinywal i nino ma kuman. In dong ineno lanyute o, nyime man me moni bene nongo ca mukene okwoto caize medde o pii bene dong cako molo nyuto ni dyang dong ca mukene dong tye ka mito nywal. Ngo ma myero lapur otim? Namba acel en ni lapur omyero dong okel dyang ogang, onong lum mutwo maber ma nongo cilo pe iye kakare myero obedde maleng me kuro latin dyang ma nongo kibinywalo. Pi tyen lok ango? Latin dyang omyero kinywal ka maleng Wilfred. Pien ni ka latin dyang kinywalo ka macol peko obimako latin dyang wa ki i pene kono wabineno two mukene ma nongo maro yelo lutino dyangi, two ma donyo ki i pen. Ci pol kare lupur ma megwa giweko dyangi nywalo i lum. Ka dong dyangi onywalo i lum, giweko bene lutino dyangi-ni kwe i lum kunnu. Watye ki lupur mapol adada ma pe giketo cwinygi i kom dyangi oweko gitye ka nongo loc i kom gwoko dyangigi. Ci ka dong dyang dong karene oromo, nong lum, ka lum pe kadi kwer meno maber, ikurgi latin dyang ma nongo mine obinywalo. Dok bene latin dyang ka mine obinywalo myero dano obed tye. Ka itye ki kero me lwongo daktar, ilwongo daktar. Ka kero pe, in lapur omyero ibed tye ma nongo ibedo ma nongo itye ready ki magac tye kenyo me ngolo pen ki nongo itye ki iodine man me ketone i pene bene roc myero obed tye pien ni watye ki two ma a ki i kom dyang bino i kom dano ma ca mukene ka in itiyo ki cingi nono ma gwok itye ki bur two enoni romo nongi-o. Wek pe onongi myero inen ni inongo roc iruko myero igwokke bene maber adada kadi bed ni wan wacamo lee ego-ni ento kare mukene bene lee-ni kelo peko botwa dong Ka in dong iyubbe o ma jami weng dong tye, pe dok dong myero ibed cok ki dyang tutwal. Neno nywal eni-ni ca mukene kadi wa dano ka dano bene tye ka pe dok arem rac tutwal jo mukene bene lworo. Ci omyero nongo obed ka mo ma nongo ca mukene dyang nongo ni en pire kene pud dong etye maber ento lapur onongo ngat ma gwoko dyang eni myero obed atera me neno ni taki peko obedo tye macalo aduki me teka nywal nongo gikonyo. Kare mukene dyangi mukene gitye ki peko me nywal luwiny redio ma ca mukene myero gicol acola. Ka dyang enoni tye nongo myero ilwong daktar obed redi. Dong wan wamiyo kare ki dyang nywal. Ka dyang onywal gin me namba acel ma myero watim en aye myero gingol pek. Kit ma awaco kwede myero onywal ka maber. Takke dyang onywal ka maber, enoni aye acakki gin me namba acel maber ma in ibinongo i kom dyang. Tere ni dyang eni bukati ma nongo kome yot. Pien enoni giketo iodine. Ka iodine pe iromo lwokone maleng, pien kare pe dano weng romo nongo iodine. Enoni ka ma wawaco ideal situation ka ma nongo kerowa romo, ento ka ma kero pe romo myero pe ocwer cwiny lupur. Enoni gin ma timme en aye idunyo maleng ilwoko kom dyang maber. Dong dyang ka kinywalo luwiny redio ki jo ma gwoko dyangi tye gin acel ma pire tek en aye latin dyang dong odonyo i lobo kwo dong ocakkeo ngo ma mitte? Cam. Cak me namba acel ma kilwongo ni adwoka man cak mapek ma wa dano bene wan dano weng ma kinywalowa Wilfred kadi wa in bene aneno komi yot maber ma angeyo ni in idoro adwoka maber pien ni jo ma pe gudoro adwoka komgi nongo pe bedo yot tutwal pien adwoka enoni konyo cak enoni tye ma moce ma tye-ni tye maber adada namba acel konyo me lwoko i cin latin dyang pire tek adada ni cilo mukene myero oao. Namba aryo en ni adwoka enoni tye ki yat en oweko wawaco ni yoto kom pire tek-ki yat enoni en tye ki protein, protein man eni pig cam maber adada ma miyo kero man me askari ma lwenyo i kom two-ni bedo maber dok bedo matek oweko ka latin pud onywalo anywala dwe acel dwe aryo pe iromo cwalo ni malaria omako pien ni kome yot omato adwoka wai camo ki i redio kany mega winyo iwaco ni kwena mukene kicwalo ni omyero mege ma nongo gunywal myero onen ni lutino gudoto adwoka i kare ma kuman wek komgi ngo obed yot lutino dyangi ki lee bene weng ma gitye ki cak omyero gunong adwoka adwoka-ni obikonyo latin dyang me ciro two. Namba adek adwoka konyo bene ca mukene kit ma awaco kwede ni miyo yoto kom en bene tye ki moc cam maber ma. Cweyo latin dyang mapat bene ki gin keken mapat ki miyo yoto kom. Latin dyang size me adwoka ma omyero odoti myero inen ni inongo liters adek. Peko ma tye luwiny radio Wilfred tye lupur mukene kare mukato angec dyangi gubedo ka to pien ni kare ma dyang onywal ci gutemo nyeto cak kare ma gunyeto cak gunongo cak-ki tye ma yelo giweko cak dong oballe ki latin dyang. Inge ngo mutimme? Joni dong guwaco ni gin myero dong gitim pe dong gimi cak ki latin dyang. Latin dyang dong myero ocak camo ngo? Lum ca eno. Latin dyang pe omedo camo lum inge nino adek latin dyang omedo to. Ngo muneko latin dyang? Kec. Kec oa ki kwe kwiya piny ma ca mukene lupur nongo pe gitye ki ngec. Ci adwoka ka in inyeto bedo mere mapek ma nongo obedo ki neno bedo calo yelo yelo mapek adada ma cakke bene kadi wa ibil pe mate. Latin dyang myero inen ni omato adwoka enoni litas adek ka twero watye ki yo me miyone iromo miyo en dot adota nyo iromo nyetone o weng ki bot dyang ka inongo cupa Cupa eno dong ibedo ngo ka miyo ki latit dyang. Ca mukene pe romo tyeko liters adek eno ni, ca mukene bene romo mato liters acel keken. Lubo size pa dyang eno ni. Watye ki kwoyo dyangi mapat pat. Watye ki man boran ma gidongo adada ma ka kinywalo gi kilo ne ka kipimo nongo wa kilo 50 loyo wa dano kun nongo pud kinywalo anywala. Gin requirement ma megi tye dit loyo eno nio, loyo dyangi acwele mukene nio pien ni igi lac. Ki dong gin mukene en aye kit ma nongo dyang eno okati kwede, ka okati ma kome yot mito adwoka madwong ento ka okati ma kome tidi ki ca mukene nongo bene kome pe yot tutwal adwoka liters adek pe romo ngo pe romo tyekone dong omyero in ipok apoka iromo miyo odiko dyeceng otyeno mukene dong ngo imiyo dong orwone ento ka in pe inyeto adwoka weng cak bene pe obulony ki in pien ka dyangi man nongo kigwokogi man me cak wan bene wamito cak ento latit dyang omyero kong odoto weng oyengo ka dong balance mudong Wilfred in dong itye mari. Ento inongo ni gin ma dong timme en aye dano timo ngo? Dano gilaro cak namba acel. Latin dyang dong cito dong pwodo atwoda. Ginyeto weng gilaro kwede cuk latin dyang dong pe obudongo. Ci adwoka en aye cak me namba acel ma pire tek ma omyero gimi ki lutino dyangi. Ka dyangi mukene gunywal ento nongo cakgi pe kono ngat mo romo penyo koni ni dong adwoka dong anongo ki kwene? Pien adwoka eno aye cak me namba adi? Cak me namba acel. Gin ma lupur romo timo en aye omyero gunong cak pa dyang mukene ma nongo gitye ka nyetone. Ka gunongo cak enoni wamito ni wayub adwoka nucu mug nyo gwok nucu lita ci wanongo tong gweno ma numu. Tong gweno ma numu acel romo bedo tong gweno acoli, tong gweno munu acel ki dong moo dek, moo dek man ma watedo kwede ni ka warubo weng i kopo acel moc cam ma mitte man macalo wai ma tye i adwoka ni obinonge i cak enoni obinonge i tong gweno obinonge i moo dek take watimo kumeno nongo wanongo adwoka ma megwa ki latin dyang dok latin dyang myero odot adwoka pi nino abic. Man nino eni aye dong nino ma nongo cak dong ngo? Cak dong lony kwede. Ci enoni en aye gin ma mitte ni omyero lutino dyangi wek komgi obed yot, omyero lapur otim pien ni enoni en aye guti wek dyangi odong pien dongo pa dyangi bene wan wapimo cabit ki cabit, dyang myero odong cabit ki cabit kit ma nino medde kwede kilone bene myero ngo? Omedde. Dok i dyang ma megi ka in inongo tin nino 18 dyang ginywalo tye kilo 30. I nge cabit adek dyang onongo myero dong obedi kilo 32. Nyuto ni steady progress, dyang tye ka dongo momot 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 enoni nyuto ni gwok tye. Ento Wilfred ka in inongo kilo pa dyang odoko 28 tam ango ma bino i wii? Peko dong nongo tye kit ma itye ka gwokone kwede lok acam nongo tye peko madit tutwal. Peko nongo dong tye ka kenyo. Kare okene romo bedo ni two dong odonyo, kare okene nongo lok kom cam kit awaco kwede ni dano tamo pingo, dano tamo pi cak me amata ma megi wigi wil loyo i kom ngo, i kom lutino dyangi. Lutino dyangi dong Gin ma wamito en aye kake dong gudoto adwoka i nge nino angwen, ma dong adwoka eno-ni dong oa dong cako lony. Lutino dyangi omyero giminigi pii maleng omyero gucak mato kacel ki cam ma nongo walwongo ni concentrate bene dong gicako ngo miyo gibedo dong lum mutwo myero wakel wacak miyone ki lutino dyangi weki. Cin i dyange ma walwongo ni tawel eni-ni, ka pud kinywalo latin dyang anywala nongo pud tawel eni peke. Gin ma weko tawel eni bino lum ma nongo mutwo ma ca mukene giromo ngo cako camone myero wacak kelo lum mutwo it lutino dyangi enoni wek tawel enoni obed tye me cako camo ngo camo lum. Concentrate man cam ma kirubo maber ento ma kare mukene nongo lacele tye iye ki nyo soya tye meno wamiyo ngo wamiyo bene ki latin dyang. Ento gin ma mitte ki latit dyang kit ma awaco kwede en ni omyero imi ma lubbe ki kit ma ineno ki latit dyang tye kwede. Pekke ki dong yoto kome pien dyangi mukene iromo miyo cak liters acel pe tyeko co in dong ineno kit ma iromo miyo kwede ento tye yo aryo me miyo cak ki latin dyang luwiny radio. Me acel iromo weko latit dyang doto cak adota. ma nongo wan ka dong odoro ma oyeng balance mudong wan dong ngo wanyeto. Gin mukene iromo nyeto cako weng ci watiyo ki gin ma kilwongo ni feeding bottle man cupa gitye ma nongo kimiyo ki lutino dyangi gin nongo gimato in dong ipimo ni kudiko dyang eni myero odot lita acel iweko lita acel ki dyang eno ni imiyo dyang mato lita acel eno ni kacel ki pii ka dok otyeno bene dok itimo ngo dok imiyo lita acel. Eni-ni bino macalo kit ma nongo nino tye ka cito kwede. Ingeyo kobedi caa-ni Wilfred in dong ringo kilo acel mogo dong nongo pe dong ngo nongo dong pe romi pien ni nongo dong itye ka dongo and ii bene dong tye ka bino malac and tic ma itiyo tye dit. So your body requirement waco ni myero icam kilo adek wek nongo ngo orwatte ki size komi. Ma nyuto ni dyang bene ka ia ki lita acel ka oo i dwe me aryo ibimedo liters adi? Aryo. Ento myero inen ka oo dong dwe adek ni icak dwokone o pien ni miti me cak dwogo lamal ma nyuto ni myero dong ngo cak camo lumo dok icako dwoko cako idwoko cako paka wang ma igengo latin dyang. Gengo latin dyang kono kigengo nining? Latin dyang pe dong coo kudiko ca wek tin dong agengi o. Bedo calo wai dano luwiny radio imiyo kare. En dong ka dyang dong oo dwe aryo dong cako dwoko cak ka nongo dong itye miyo liters angwen aryo kudiko aryo otyeno dong cako dwokone adek lum bene dong nongo tye kenyo omyero olto ocwal cabit adek me gengo latin dyang. Dwe maber me gengo latin dyang dwe adek meno nongo dong myero igeng latin dyang. Ento ka inongo ni pud romo dot, iromo weko latin dyang dot ento pe okat dwe abicel pien ni man bene gengo min dyang me bino i ruk wek dok min dyang otim ngo? Onong dok ngo? Onong ic. Ci pol kare tye jo mukene tye ma gigwoko dyangi cwele Wilfred ma pe giweko lutino dyang bene lutino dyangi woto kacel ki ngo? Ki megi dyangi i lum gidoto kit mo keken take latin dyang oo kadi mwaka acel nongo pud latin dyang tye timo ngo tye ka kwalo cak tye neno so peko mukene en ni ka dong latin dyang onywal myero inen ni oneno yo kit me ngo kit me nyeto cak ka dong ibinyeto imiyo amiya tim kumeno ka dong gudoto ento myero inen ni pe inyeto cak weng it latin dyang wek latin dyang otim ngo odong maber. Apwoyo, apwoyo tutwal angeyo ni lawiny radio iniang maber tutwal i lok kom cam ma opore ki kit ma omyero imiye bed kwede ki latin dyang ma megi ka inen dyang ma megi onywal. Wanong yweyo ci wadugo waneno bene kit me yubo kabedo ma omyero lutino dyangi nyo latin dyang obed iye ki dong wabineno bene two ma maro yelo lutino dyangi ki yo ango ma gitwero lweny kwede i kom two enoni i nge yweyo macek wadugo waneno meno. Ber apwoyo dwogo ki i yweyo ma okato bot tin dakika tye pyerangwen wiye angwen i kom cawa aboro me dyeceng lawinyo redio lobo pa lee en aye tye ka winyone i acel not aryo Mega FM kacel ki daktar lee me Gulu District Local Government Ladit Otema Simon Peter ma tin-ni watye ka neno lok madok i kom lutino dyangi kit me gwokogi wek gudong maber wawinyo I cawa me acel ma wacako kwede, wanongo ngec matut i kom camgi, kit ma omyero wagwok kwede, kit ma omyero waminigi cam, enoni okato maleng. Dong i cawa man wanen dong macek bene kit ma gitwero gwokogi kwede kabedo ma nongo gitwero yubone pi gin calo ka ma gibuto iye, kit ma omyero giyub kwede ki dong wanen two ma yelo lutino dyangi. Ajoli ladit Otema. Apwoyo Wilfred, apwoyo luwiny redio doki. Lok kom ot pa lutino dyangi luwiny redio eno ni tye gin acel ma bene pire tek rom aroma calo iwaco ni cam pien ni ka lutino dyangi pe kiminigi ka yweyo nyo ka buto maber eni bene miyo kero bedo tye ki jami maraco anyangi ki two gini me donyo nongo lutino dyangi ma ca mukene ni adwogine pe romo bedo ber i kom lutino dyangi balo dongogi ki ca mukene bene kelo wa wan loss pien ni ca mukene giromo kwalogi. Luwiny redio tye fom pa jo mukene tye ma ka in icito ineno ci iparo pien ni kiweko lutino dyangi ata. Watye ki dul mapadi padi ma gigwoko dyangi tye jo mogo gigwoko dyangi malac ma walwongo ni large scale Wilfred ma nongo dyangine ocakke alip acel, alip aryo kadi bed 500 ki watye ki jo mukene ma gigwoko dyangigi medium scale ma nongo romo bedo dyangi 100 cito kwede 200 ki dong small scale man size matitidi adada nongo dyangi apar ca mukene bene mogo aryo jo neni weng kit ma gigwoko ki lutino dyangi gitye mapatpat ma dong rac loyo weng jo ma gigwoko dyangi lumuku man ma gilwongo ni community grazing system man gin gikelo dyangi weng i kin gangi ci gigwoko i dwol dyangi eni ka in ineno luwiny redio inongo ni megi dyangi ki twoni ki jo mukene weng wa ki lutino weng gibedo en i dwol enoni acel. Pe tye gin mo ma nongo kiketo macalo me gengo ceng kacel ki kot ma Wilfred pe angeyo ka kare mukene gwok icito i dwol pa jo mukene ineno gin gilwongo ni ajet ma ka in irwako tyeni iye tyeni dong pe timo ngo pe dong dugo malo en force moni ca ma omyero in idi ki tyeni ca-ni wek iil ca-ni dok ca dok donyo weng piny in po ni ilwiny nyo kwe i dwol Nongo dong itye ka cito acita dabo nongo oo wa i congi now in dong igo latin dyang pud kinywalo anywala wa ca latin dyang dong omoko eni ni kelo peko bot lutino dyangi wa two ma mako tyen ma kilwongo ni foot rot pe gidonyo kelo bene peko dong gin ma tye en aye luwiny redio take lutino dyangi dong wanongogi nyo megi dyangi dong onywalo lutino dyangi ni tap ot pa dyang nongo myero obed ready en ma nongo min dyang iye tye nongo ot pa lutino dyangi myero obed tye. Waweko lakodi gwoko dyangi eni ma wanongo okuto ci wagongo tenge tenge nongo lutino dyangi dong bedo iye kenyo ka kot tye ka cwer nongo lutino dyangi weng tye kwede tye i kot enoni gengo lutino dyangiwa dongo maber dok bene weko two ma koni wabineno ni bedo ka donyo kwede bot lutino dyangi. Gin ma tye en aye pi jo ma gigwoko dyangi cak man i yo man ma giwaco zero grazing gigwoko i ot keken gin gingeyo maber amito pwoyo joni enoni pien ni gipwonyogi maber pol dyangi nyo weng lutino dyangi nongo otgi tye ma kiyubo maber dok ot pa lutino dyangi pe tye kit design mo ma nongo cik waco myero kiyub ento gin ma pire tek en aye myero obed lamal waromo yubo bene ki yen ma megwa ma nongo i kin gangi ento kiweko obed lamal wek ka kot ocwer ka lele pe dok obin odony kacel ki morgi-ni odony. Jo ma tye ki kero bene gin giromo nongo cementi gikweyo ki got ci giketo konkrit meno nongo tye maber ki dong kalac ma nongo camo kene ka olayo kalac myero omol nongo myero obed tye iye ki wiye gin ma pire tek wiye myero obed tye maber ma gengo kot ca mukene kot tye ka cwer donyo i ot pa lutino dyangi wiye waromo yubo kwede ki lum Wilfred ma tye lum mo keken ka itye ki lum ket wiye i lum ka itye ki bati ket bene wiye i bati jo ma tye ki kero me nongo kadi tiles eni pa wegine ni bene romo ngo ketone lubo kit ma nongo kero tye kwede ento ma dong pire tek loyo weng ni omyero ogeng kot kot omyero pe ocwer ka ma lutino dyangi tye iye pien kelo ngo kelo ngico dong wan ma watye ka gwoko dyangi i kin gangi man romo bedo ni gwoko i awac i pa laro paco ka mukene ni kadi dictrict mukene calo Omoro gini gin ma waromo timo maber en aye wayub ot pa lutino dyangi ma kilwongo ni calf barn man eni-ni ka in iyubo romo bedo ot madit ento nongo tenge nongo kigongo weng bedo calo iwaci mere dye ot madit adada lutino dyangi bedo kenyo ento nongo megi dyangi kicwalogi o ka cam pi dyangi ma kikwayogi akwaya ento dyangi ma kigwokogi i ot nongo bene gin gitye i rumgi ngo pat lutino dyangi-ni myero gukat woko ca me doto cak keken ka gidoto cak adota ento man eni-ni ma nongo ca mukene giminigi cak i cupa-ni omyero bene gukati pien ni min dyang bene ka latinne pe ca mukene pe ye miyo cak Wilfred. Ka wabitiyo ki macin man ma ginyero ki cak acel mo pe ento ka cing ka pe oneno latinne wun ocako kwero ni ocako. Myero latinne obin i ngete. Ma nyuto ni bino pa latinne bene obikonyo cak ka dong kityeko nyero cak ki tam odot myero kidwok latin-nu kwe i ot. Peko ma tye en aye ca mukene wan ma watye i kin gangi kwiya ma dong lok makowa tutwal en aye ni cak ka latin dyang kinywalo tye ni tap diki nongo dong oa wot gin imingi gin imegi weng kwe i lum. Peko ma dong lutino dyangi obunongo dong me wot i lum nino me acel nino me aryo en aye okwodo, okwodo obukayo lutino dyangi enoni, lutino dyangi enoni two didingo obucako makogi cut i nino enoni ento dano waco ni two enoni man nongo peko miyo me cak madwong. An amito waco ki jo ma gitye ka gwoko dyangi wawek lok enoni-o. Two ka ineno bino mako latin dyang ma onongo diding ma nongo mako dinge eni nongo pe cak eni nongo okuto okayo tye ka miyi dong lanyute enu koni wabineno ci wek wageng eno myero pe wawek lutino dyangi ocit kwene ocit i lum waketo lutino dyangi gubed i ot lutino dyangi myero okat woko nongo dong guo dwe adek meno kit ma cik mito kwede dwe adek en aye dong wacako kiro bene lutino dyangi ki i kom okwodo pien ni dwe acel dwe aryo ka okwodo omako ngo ma in ibitimo pe iromo kiro ka ni ikir lutino dyangi ki yat okwodo enoni ibineko lutino dyangi pien yat enoni tek Wilfred man bedo calo wai latin lakere ka pud kinywalo anywala in pe iromo keto latin lakere ne nongo obedo woko obedo i wi kot ki jo mukene ni ki dong ca mukene wek cabun mukene tye pe opore ngo ki lutino matino pien ni nongo ca mukene balo del komgi ci mukene bene nongo yat tye iye ci nongo pe opore lutino dyangi bene pe opore ni myero gikirgi wang ma guo dwe adi dwe adek ma nyuto ni taka wagwoko dyangiwa lutino dyangiwa i ot two man ma kilwongo ni diding pe obimako lutino dyangiwa olwango ki two mukene ma nongo tye ka bino ngecogi ni bene obugengo ngo obugengo lutino dyangiwa nongone pien macalo ngeca kot tye ka cwer ni muniang koni nongo cito mako dong ka wa ot dong tye lutino dyangi gudongo ma komgi yot and ot eni myero gibed ka ywene ma nongo rome ni ngo myero giywe man aye lok kom ot. I dakika manok ma dong odong-ngi kwai two ango ma lutino dyangi kato ki iye ki yo ango ma gitwero lweny kwede i kom two ego-ni? Apwoyo. Two ma pire tek ma nongo myero akel en aye two diding ma abedo ka lok iye ni. Man two eni okwodo en aye ma kelo ma taka latin dyang inywalo ni tap lanyute cako neno ki dinge, dinge kwoto latin dyang bene pe camo ka daktar obino pimo lyeto nongo lyeto ngo tye lamal. Lupur waco ni man enoni nongo cak en nongo tye dwong ento amito konyo lupur me waco gi ni enoni pe cak enoni two okwodo ngo ma omyero in itim pi two enoni. Me acel kit awaco kwede ni Take kinywalo latin dyang i tap, latin dyang myero pe okat woko pi dwe adek. Jo ma romo timo kong gutem, gucibbe gubipwoya. Pien ni latin dyang ka obedo, minne bubino gukwodo kenyo. Ma nyuto ni minne omyero myero atim ngo? Myero bene ikiyo. Pien ka pe ikiyo, minne bua i lum gukwodo bumiyo ngo? Okwodo i kom latin. Ma nyuto ni myero ikir minneo wek igeng bene ngo? Okwodo me donyo ngo? I kom minne. Two mukene ma mako lutino dyangi ma dong rac loyo En aye ma walwongo ni pneumonia. Man two ngico ma cito mako lutino dyangi cito balo bor. Ka dong obalo bor yweyone bedo tek. Eni man bino kwidi man walwongo ni mycoplasma en aye pol kare bedo ka kelo gin ma timme en aye cito mako bor weko yweyo bedo tek. Latin dyang ca mukene ume bene culleo ca mukene nongo ka ume oculle yweyo ki cam dong nongo nongo bedo tek latin dyang to. Eni two marac adada ma neko lutino dyangi ocakke i nino ma kinywalo kwede me o i nino apar. Ngo ma omyero kitim pi two eni-ni? Ot omyero obed mutwo cawa weng. Lutino dyangi ma otgi peke nyo odigi pe ma gibedo mere woko i akul omyero kikwanygi-o kiyub ot maber wek kigongo tenge bene kigongo dyere myero pe odyaki ci wabilwenyo i kom two man ma kilwongo ni nimunia enoni pire tek ento ka dong pe olare myero ilwong daktar, daktar bino ngo bino ki yat ento amito dok i kom two diding-ngi.